Lelü beni oturdardı maazanın köşesinä dışarda. Da üüredärdi beni çalmaa. Hep çeker beni sana, benim öz anacıma. Benim iki kızım, açan payedämeerlär bir oyuncaa, neçin biri alıp da o oyuncaa urêr öbürünä. Neredä o gördü düşsün? Şindiki trend, şindi insannar taa çok beener hayvan. Uşak varınca narkoman olsun büüdüünän, a köpecik olmayacek. Uşak varkan var stimul kimä savaşmaa, kimä istemää yapmaa naşey. Allah yarattı adamı hem karıyı, hem ayleyi ilk iş neçin? Onnar duudursunnar uşak. Adamın te, biz 11 yıl bileyiz. Nicä diil, пока geldik bir neste yola. Bän, bän, bu bän, bu bän, bu bendän, bu bän. Uzak çok gitmeyecek o aylä. Seläm, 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 sevgili siiredicilär. İi Çoban kanalını özlediniz mi? Ya bakınız, kim geldi bizä studiyamıza. İrina. İrina o gagauz bir karı, onda var çok uşak. Büün lafedecez aylä için, uşaklar için. Hem dä siz taa incä zanaat yapêrsınız, türkü başladınız yazmaa, çalmaa, bu temaya da lafedecez. Şindi Çadır-Lunga gün duusu vardı, yortu Çadırda da, siz orada da çaldınız. Valentin Ormancıylan, başka anılmış gagauz çalıcılarınnan da hep türkü çalêrsınız. Seläm, gagauzlar, seläm, Gagauziya. Benim adım İrina Kasım. Bän Kazayak küüyündän. Te sizdä var kardaşlık türküsü. Siz annadın biraz o türkünün istoriyasını, hem ne ideya var o türküdä? Yaşêêr çok gözäl bir halk bu topraklarda, sevgi dolu bir ateş yanêr cannarda. Birlik var arasında, uygunnuk erlerdä, katêr güder dedelär, lafları erindä. Her gitsäm dä bir erä, beni hep çeker geeri. Hep çeker beni sana, benim öz anacıma. Nesoy bän geldim türkücülää, annadayım biraz sizä. 6 yaşımdaydım. Gidärdim, başçaya gidärdim, yaslaya. Vardır da bizdä bir muzrabotnik, adını tutêrım aklımda, İvan da, bunu bilmeerim. O gördü bendä bu talantı da söledi benim lelüma. Lelüma söledi, ani bän o yıllar bän yaşadım lelümdä. Bän anam-bobam gidärdi kazanca, bän geçärdim yaşamaa lelüma. Küçüktüm. Da sölemiş te ozaman, te bu uşakta var talant, alın da onu çıkarın üzä. Da lelü beni oturdardı maazanın köşesinä dışarda. Da üüredärdi beni çalmaa. Hiç unutmayacam. İncä deerdi: "Hadi, kızım, hadi. Bizä lääzım üürenmää te bu türküyü, lääzım çalasın." 6 yaşımda, küçük. Da ilk türkümdü benim про детство. Uşaklık için. Uşaklık için. Geçti 30 yıl, bän te şindi döndüm evä, geldim evä. Da bän o türküyü çaldım genä Kazayak küüyündä. 1 iyunä oldu uşaklar için. Uşakların günü. Bir мероприятие, da bän orada o türküyü çaldım. Ne gözäl. Nesoy duygular benim içimdäydilär. Yaşarkan Gagauziyada da çaldım, hep çaldım. Çok erlerdä. Turţiya var düştüüm Gagauziyadan, представлять ettiim Turţiyada Gagauziyayı. Oldu bu da benim yaşamamda 2008-inci yılda. Sora 2010-uncu yılda bän geçtim yabancı topraa. Da türkücülüüm birazcık bän, nicä deerlär, oturdu. Ama içindän hep istedim çalmaa. Pauzaya koyuldu. Oldu bir pauza, çünkü bän evlendim. Da sora açan bän genä çekettim türkücülüü düşünmää, bän dedim, bän isteerim olsun benim türkülär. Da kardaşlık, nesoy duudu o türkü kardaşlık bendä. Bän gittim bir мероприятие, neredä toplandı çok gagauzlar. Ama masamızda yoktu ölä kişilär, ani bilsin biri-birini. Bän geldim kocamnan. Alem insannar. Alem insannar. Ama biz o masada o kadar biläydik, ani biz sansın Sıcaklık. Hep bilärmiştik, hem biz hep lafedärmiştik o kişilerlän, insannarlan, ama biz buluştuk seftä. Gözäl bir duygu. Ama bu duygu, bän esap aldım, olêr gagauzların arasında, açan onnar bilä toplanêrlar yabancılıkta. Ama açan burada, her kerä olmêêr o. Açan evdä. Yabancılıkta bu duygu başka türlü duyulêr, taa kaavi. Hem taa olêr, bilersiniz, birlik tölä taa çetinnener insan tölä dä. Da bän oturdum da tölä bakêrım, deerim, ya bak nasıl gözäl. Ya bak nasıl gagauzlar biri-birinnän yakışêr, te bölä te olsunnar sıcaklıkta. Da bän düşündüm, deerim, yok razniţa, tomaylı mısın sän, Kazakliyadan mısın sän, baurçuluysun mu, kongazlıysın. Biz bir masada birliktäyiz da, biz nicä kardaşlardık. Da, da tölä dä çıktı bu türkü. Aha, da Kardaşlık türküsü buradan çıktı. Hem dä taa biz bu ideyayı taa da geniş var nicä yapalım. Ani yabancılıkta bulunarak birlii duyêrsın diil sade gagauz halkının, ama başka türk halklarının da. Te bän Evropaya açan var gittiim, tükända oradan aşaa alêrım, bir dä işiderim türkçä lafeder bir-iki çocuk yanımda. Sansı bana alem, alem insan, ama başladım lafetmää onnarlan, siz neredän? Bän dä, bän gagauz türküyüm. A, bileriz sizi, televizionda gördük gagauz türküleri için. Genä tölä bir sıcaklık, çaardılar beni, kofe içtik, lafettik, tölä. Genä bir duygu. Onnar türk, demäk, hadi burada gagauzlar birkaç küü biz bileriz biri-birimizi, kaç bizdä, 20-30 küü burada Moldovada var, taa Ukraynada gagauzlar. Ama Türkiye taa da büük. 90 milion, sora var azerbaycanlılar, sora var krımtatarlar. Onnarlan da hep bu sıcaklık. Biz açan gittik 2008-inci yılda Türkiye, biz geldik oraya, beş kişiydik biz Gagauziyadan. Ama açan lafedärdik te türklärlän gagauzça, bizä bakardılar, biz açık, tenimiz açık. Ya kimsin sän ya? Sän türkçä mi biliyorsun, te bölä te? A bän gagauzça söleerim ona da. Tölä olardı genä duygular, yok nicä sölemää, ne olsa duygu. O moment, açan seninnän açık isteerlär lafetmää, kimsin sän? Nereliysin sän? Bän gagauz. Gagauziyadan. Te biz, diil çoktan bütün hristian dünnesi kutlardı Üç birlik günü, Troiţa. Aha, oldu. Ya, da, geçen pazar günü da. O açan Ayoz Duh, Kutsal Ruh indi bu er üzünä, Allah yolladı onu apostollarına da, onnar te başladılar sölemää, lafetmää başka insannarlan orada İerusalimdä türlü dillerdä. Bibliyada te bu yazılı. Ani Allah vermiş ölä bir, o günü onnara bölä bir iş vermiş, bölä bir sposobnost, bölä bir talant. Ani onnar üürenmedän yabancı dilleri başlamışlar lafetmää o dillerdä da sölemää İisus Hristos için bu insannara. Da şindi da te o sıcaklık duygusu peydalandı orada da. Yakın kardaşlık duygusu. Ama onnar türlü halklardan, türlü dillerdä lafedärlär. Ama te o sıcaklık var nicä peydalansın. Diil sadecä açan dil hem kultura yakınnıı var, te nicä türk halklarda, ama açan can yakınnıı var. Açan biz annêêrız, ani var bir yaratıcı, ani var bir Allah, ani o bizi sever. Da te bu da bizi yakın yapêr. Demäk, te o hristian, inancı insannarın arasında sıcaklık. Bunu da bän esap aldım. Neredä peydalandı te o ayırılmak halkların arasında? Neredä? Ne zaman? Te neçin türlü halklar oldu, türlü naţiyalar da ondan sora kavga hem cenk halkların arasında. Bir zamanda daaldı hepsi. Daaldı hepsi. Neredä? Genä bu Bibliyadan bu istoriya, o Vavilon başnası, Vavilon kulesi. Açan insannar istedilär karşı Allaha gitmää, da ozaman Allah karıştırdı onnarın dillerini da türlü dillär peydalandı. Ama sora te Troiţa günü, te Üç birlik günü, te açan biz kutlardık bu günü. Bu bizä getirer aklımıza, ani Allah başladı ilaçlamaa o konfliktleri hem o problemaları halklar arasında, ani vardı ozaman, ani biz inanarak ona var nicä alışsın bu iş. Da var nicä te o sıcaklık duşmannarın arasında da te o sıcaklık peydalansın. Bu pek meraklı. Bu, bän te Afrikaya gittim. Ne demää, dil başka, renkimiz başka, bakışları başka. Kultura başka, hepsi başka. Ama te vardı orada insannar, kiminnän bän hep te o sıcaklıı duyardım. Aha, vardı. Demäk, biz toplanıp, bilä dua edip, bilä okuyêrız Bibliya, lafederiz İisus Hristos için, kurtarıcı için. Da annayım, bu kara adam, ani başka dildä lafeder, bir nuer, madi, dinka, başka bir plemesindän, o da, ani biz kardaşız. Bizdä bir fundament. Biz birdän çekettik, biz çekettik birdän, birindän çekettik da büüdük da olduk. Adam hem Evadan. Da, bir, ama biz же birindän çekettik. Da. Taa bir soruş, te bän sizdä Instagramınızda gördüm bir reels, siz bir türkü anons edärdiniz da orada var tölä laflar bu türküdä. Eer gitsäm dä bir erä, beni hep çeker geeri. Ya çalın bu türkücüün bir parçacıını. Eer gitsäm dä bir erä, beni hep çeker geeri, hep çeker beni sana, benim öz anacıma. Ne gözäl laflar da, halizdän gagauzların duyguları. Çindikleer cannarını. Çindikleer. Kim işider bu türküyü, hepsi çindiklener. Çindiklener te ona, angısına uzakta bulunêrlar, yabancılıkta bulunêrlar. Bu türkü bizä pek bir, nicä deerlär, cıngırdak, angısı заставляет eder insana demää, bän lääzım gideyim tabii ki ana topraama. Bän sanêrım ölä, bän ölä duyêrım bu türküyü, açan çalêrım, bän yaşlıyım hakikaten. Bän çeker evä. İ halkın yarısı gitti, nicä demää, yabancılıa, o işi. Bu, da, bu türkü deer. Şindi bän sesleyeräk bu türküyü, bir ideya bana geldi. Taa ilin sevmää vatanını uzaktan mı? Osa yaşayarak vatanında mı? Çekedersin uydurmaa vesiledä, nesoy bän duyêrım kendimi burada. Evä geldik, ana bu topraa, bän burada kendimi duyêrım pek te спокойно, raat. Raatlıktayım. Bana, bendä yok haos, bendä yok kaçmak, bendä var vakıt oturmaa da soluklanmaa. Almaa te o topraktan energiya, ani içimi biraz yapmaa спокойный. Raat yapmaa, raatlık, raatlık. Burada var raatlık. O neredän geler o raatlık? Topraktan mı? Sensellerdän mi? Nedän? Taa çok topraktan, hem taa çok naşı kaldı fikirdä. Te bän gideyim sokakçasına, bän getireyim aklıma. Nesoy bän geçirdim burada vakıdımı, nesoy bän burada büüyärdim. Da te o vakıtlardan bendä sansın duygular kalkêr, прямо titremää edersin, ani çekedersin, nicä deerlär, te o atçaz gibi, i taa eşermää, eşil yapraklan taa dolmaa. Neçin yabancı toprakta, nesoy da olmasa, o bizdän вытягивать eder te o energiyayı, pek вытягивать eder. Neçin bizdä pek, bizdä rutina, yabancı toprakta bizdä rutina, te bölä, hem yok onda durgunmak. Yok durgunmak. Durgunmak yok, gecä-gündüz. Biz hep, bizdä hep naşısı, neresi biz lääzım gidelim, yapalım, götürelim, getirelim, yazalım, koyalım, bizdän hep naşısı isteerlär. Bana kalsa, yabancılıkta taa çok te sän başka topraa gittiynän, sana bakêrlar diil nicä insana, ama bakêrlar nicä funkţiya. Ne iş sän var nicä yapasın. Sän lääzımsın. Da, sän lääzımsın onnara. Ne çizeri sän iş yapêrsın, naşı sän var nicä veräsin, ne sän var nicä yapasın. O zaman islää senin payın olacek, kazanacaan, insan olacek. Ama te funkţiyasız, demäk, te bän insanım, te nicä varım. Te bakma bana, ne bän var nicä vereyim sana, ne bän var nicä yapayım sana deyin. Ama te bän İlya, te bän te ölä insanım. Bişey almadan bendän sevecek mi kimseydi beni yabancılıkta? Te bu bir zor soruş. Ölä yok da, yok. Şindi kişi yapmaa deyni bişey, yardımcılık. Şindi zor o yardımcılıı yapmaa da. Neçin sora mı olacek ki, soruşmalık olacek. Ani, bän sana yaptım, bän sana verdim, значит, sän dä bana yazmalısın. Däm çeviräsin geeri. Şindi yok ölä, nicä ileri vardı meycilik, gidärdin meyciyä yardıma. Da. Ani sora sendän istämeyeceklär. Как бы hep üreendän geldin, sän hep gidärdin yardım etmää. Ama var kim dä gidärdi, ani nicä üreendän prosto bän isteerim yardımcı olmaa sana te bu erdä. Bän isteerim olmaa arka sana bu erdä. Da. A şindi yabancılık toprakta savaşêrsın, taa bän dürtmeyecäm. Bän gidecäm, yapacam işimi kendi başıma. Nesoy olacek o bendä. Ama taa dürtmeyecäm, neçin sora bendän istenilecek. Bölä dä var. İstenilecek sora. Bölä dä var. Bölä kişilerlän çok geleriz karşı-karşıya. Angısı bakınca dela olsun. Bän sana, sän bana. Удобно. Gidelim ileri dooru. Sizin türkülerinizde, sizdä var birkaç türkü çıktı. Hem görerim, ani taa da çıkacek. Ne sizdä var ölä hal? Bendä var, bendä var. Bän türkücüklän, bän söleyecäm doorusunu. Bän ondan o kadar diil ani kazanêrım naşey paradan. Bän paramı kazanêrım başka erdän. Cana deyni yapêrsınız bu işi. Bu bana taa çok canıma. Neçin bän açan çalêrım, bän ondan büüyeyim, hem bän te neylän kazanêrım parayı, bän ona verileyim bütün üreklän, taa da verileyim. Da, türkücülük bana sattı, bän içimä deyni. Bän içimä deyni. Bän girärdim ileri, bizdä vardı bir, işte, bilmeerim, söleyim, içer. Da o içer o kadar ötärdi. O kadar ötärdi, ani bän orada baarardım saatlarlan. Çalardınız türkü orada. Çalardım. Mam, deer, var mı taa baarmaa? Deerim, mam, bırak, yalvarêrım, bän isteerim. Anam, bobam bu momenti как бы görärdilär, ani bän isteerim bu işä gitmää ileri. Ama nicä küüledä. İş, iş bitmärdi hiç. Da. Kaçardım şkoladan evä. Da. Evdän sora yapmaa, urokları yapmaa. Da. Yapmaa bişey evdä iş, mamu, papa yardım etmää. Sora da kaçardım çalmaa. Var nezaman zor gelärdi bana gitmää çalmaa. 15 ara ötä Dom kulturadan, 15 ara geeri. Вот, birazcık как бы te bu yolu savaşardılar bana durgutmaa. Anam, bobam, nicä... Zerä çok iş var. Çok iş var. Kızım, var çok iş, lääzım iş yapmaa. Ama bän isteerim çalmaa. Şindi diil, ama başka sät. Annêêrım. Da ölä dä, bän hep türkücülüktän, bän hep istedim çalmaa. Ama onnar da kabaatlı diil, zerä onnara yardım lääzım. Onnar uşak büüttü, yardım etsin onnara. Dooru. Bän annêêrım bunu da, da. Te diil çoktan bizä geldi Lüdmila Dmitrievna Marin, Dmitriy Karaçobanın kızı. Da o bir iş bizä söledi. Ani Karaçobanın anası, bobası bir iş yapmışlar. Ani esap oldu, gördün, ani onnarın çocuunda var te bu talant, nicä yazmaa, düşünmää, te anılmış yazıcı Karaçoban. Onnar onu zorlatmadılar onu işä. Demäk, verärdilär ona vakıt, okusun, yazsın, demäk, fikirini çalıştırsın. Zerä taa çoyu o vakıt uşaklarını işä, işä, sän bravo, sän istämiş yazmaa, okumaa, gel, bizdä kır var. Da. Ama te bu işi ona yapmış ona deyni. Demäk, ama siirek ölä aylä yapabilärdi bölä işi. Bän dä ölä geçtim ölä erdän. Ama bän savaştım nicä yapmaa balans. Ani burada da mamuylan bobama yardımnamaa, ama burada gitmää, burada da olmaa, burada da naşı bana içimä islää gelärdi, nedän bän ona da kaçardım, verärdim kendimi bütün. Ani sat çalmaa, olmaa te bu keyftä, te bunu duymaa. Ama sora açan anam, bobam gelärdilär bir nesoy meropriyatiyalara, büüyärdilär. Ya bak, hepsi dä sölärdi: "Ya baksana, ama ya gözäl kızın çalêr." Ama nesoy onnar verilärdilär bana o çalmaklar. Vardı. Vardı, ama yok neyä gücenmää, yok neyä küsmää, onnarı da annêêrım. Ama deyecäm ölä dä, uşakta görürkän, a te bendä şindi büüyer uşaklarım. Görürkän uşakta nesoy, söleyecäm rusça, тяга, ani o uşakta var. Bän savaşêrım uşaama, deyni Dmitriy Karaçobanı поддержать etmää, ani yardımcı olmaa da o uşacıımı yollandırmaa. Bunu da yapacam, işä dä koyacam, ama bu da tarafını uşaamı sesleyecäm, işidecäm. O bizim yaşamakta pek важный bir fundament, açan uşak çekeder büümää. Açan uşak çekeder göstermää içini. Açan uşak çekeder istemää. Da sän bakêrsın, deersin, ne o söleer, sän ancak bu işi beenersin. O uşak onu duyêr başka türlü. O uşak onun için как бы başka türlü düşüner. Onuştan deyecäm ölä, ani pek dooru duymaa uşaan duygularını. Pek dooru. Vakıdın biri benim duyardılar da, ama savaşardılar kaçtırmaa, olmaa yardımcı evin dolayında da. Da, da, kayılmam, burada var bir moment. Uşaan duygularını lääzım annamaa, yardım etmää, ama lääzım annamaa taa bir iş. Ani hepsi duygular da islää diil. Kim kerä da te lääzım olsun prinţiplär, zerä ana-boba kim kerä lääzım yardım etsin, a kim kerä lääzım durgutsun onu. Dooru. Te burada kontrol hep var. Kontrol lääzım. Kontrol hep var. Zerä kim kerä ana-boba yapêr kendini uşaanı nicä idol gibi, herbir istediini yapacek, sadecä da te bu uşaklar büüyerlär pek bozuk. O işi da. Bän annêêrım sizi. Bän biraz balans yaptım bu ideyayı. Bölä tarafa deyni bän dä diilim. Bän atentim, ani olsun uşakta правильный. Hem dooru yol. Dooru yoldan gitsin. Dooru yoldan gitsin. O pek важный bir. Da. Zerä te diil çoktan okudum bir statya, bän dä hep üürediciyim, dedim, bän pedagogum da, en çok depresiya şindi gençlerdä olêr. Te o gençlerdä, kim açan küçüktü, ona anası-bobası yapardı hepsiciini, verärdi hepsicii, herbir duygucuunu, ne isteersin, oolum, isteersin bunu, hadi, ne sän beenersin, hadi bu, da yollarmışlar onu buraya da, bu sekţiyaya, o sekţiyaya, nicä demää, hep onu geliştirmää, fikirciini, cancıızını, sportunu. Da sora açan uşak büüyer, 20, 25, 30 yaşında olêr adam, te onnarda açan bir krizis çekeder. Ani, nicä demää, küçükkana zorluk olmamış, disţiplina olmamış. Her kerä olardı nicä o isteer, da, ama yaşamakta yok nicä her kerä ölä olsun. Yok nicä. Da açan te ölä olêr, o, nicä demää, bilmeer ne yapmaa. Zerä o sınaşmadı küçükkana, onu acıtsın yaşamak, taa küçüktän, taa açan büüdüün, onu başlêêr acıtmaa ya da zor. O annayamêêr onu, da pek çoyunda depresiya olêr. Nu da, bekim dä, te bendä dä çalmakta, çalgıcılıkta. Te bu manipulyaţiyalar, ani bän geçirärdim, ani yapacan te bunu, ani te bunu kabletmää deyni, sän lääzım yapasın ilkin naşısı te bölä. Bän deyecäm, bu da bir воспитание gibi olmuş bana, ani isteersin mi? Ya sän taa ii çalış. Ani isteersin çalmaa türkü? Ya hızlı yap te bu işleri, a sora git nereyi isteersin. O da, nicä deerlär, baktın bu tarafta ananın, bobanın podhoduna görä. İslää. İslää. O sizin harakterinize yardım etti. O beni zakalät etti. Ani isteersin naşısı, yap. Beklämä, yap. İsteersin gitmää çalmaa türkü? Te bu işleri yapêrsın, mama прямо yazar spisok. Te bu işleri yapêrsın, sora git da çal. Ne gözäl. Da. Sora açan gelärdi konţertä, uradı şamarlan, dedi, te, benim kızım молодец. Ama bän dä onu annadım başka türlü. O zaman beki küsärdiniz. Küsärdim. Küsärdim. Ama fayda var. Ani o islää, ani uşak küsey. Ondan da var fayda. Var, var, var. O beni yaptı çetin. Ani diil lääzım beklemää, diil lääzım oturmaa, lääzım yapmaa. O çetin yapêr. Biraz küsecän, sora gelecän kendinä, genä işleyecän, sora afedecän, sora ili, a seni küsmedän küçükkana, sora büüdüünän, bir kerä küstüünän çıkamayacan o küsü kuyusundan, annêêrsınız mı? O işi. Hep dä küsecäm, hep dä olacam ölä. Bütün yaşamaya hepsinä olacam küsülü. Açan kiminsä işleri gidecek yukarı, a bän ölä duracam, bekleyecäm. Bir tarafta küseräk, ama yok. Şükür Bože, yok bölä bendä. Nicä deerlär, küçüklüüdän, nicä deerlär, tuttular на таком, на коротком поводу. Yoktu. На широкую ногу yoktu benim yaşamamda. Da, da. Bu prinţiplär, te biz te şindi lafederiz, nicä demää, bulmaa balans, annamaa, nosu. Bu işlär hepsi var Allahın lafında. Diveç kiyadında bu ideyalar oradan geler. Biz şindi var nicä yaşamaya bakarak annayalım bunu, ya da var nicä oradan okuyalım, hep üürenelim. Solomon yazêr: sevärsän uşaanı, yap ona disţiplina. Yapma hepsini, ne o isteer, üüret onu dooru. Te nicä üüredecän küçük yaştan, büüdüünän hep tä ölä dä olacek. Doorut onun yolunu küçük yaştan, da o sapıtmayacek o yoldan, açan büüyecek dä. Nicä dä söleerlär, fidanı yakışêr, açan o taa küçücük, kana doorutmaa. Da. Fidancı aacın, açan o uje olacek aaç, sän onu uje doorudamayacan saa tarafına, sol tarafına. Bilersiniz, neçin önemli bu iş? Bu taa derin, taa fundamental işlerdän çekiler. Uşak duêr pak yaprak gibi mi? Osaydı o duêr artık pak yaprak gibi, pak gözäl islää mi? Osaydı o duêr artık potenţiallan yannışlık yapmaa mı? Jean-Jacques Rousseau, var Franţiyadan bir pedagog, yazıcı. O sölärdi, ani pak yaprak gibi, tabula rasa. Da şindi sora evolüţionistlär, sora başka, hepsi söleer, ani te uşak duêr, te ne ona verecän, te ölä dä o olacek. A hepsi insan duêr islää. Te ona ölä ideya. İlkin bän dä ölä düşünärdim. Ama sora Bibliyayı okuyarak, hem başka pedagogları da hep okuyarak, bän gördüm, ani hepsi insannar duêrlar günahkär. Da sän üüretmeyärseydin uşaa, te brakasın o kendi büüsün nicä isteer, fena büüyecek. Demäk, fenalık kendi kendisinä olêr. Te bakın, bän evdä düüşmeerim. Bän severim benim eşimi. Bän baarmêêrım ona, el kaldırmêêrım, var sevgi aramızda, şükür Allaha. Neçin benim iki kızım, açan paydamêêrlar bir oyuncaa, neçin biri alıp da o oyuncaa urêr öbürünä? Neredä o gördü düüşsünnär? Televizorumuz yok, o görmedi nicä düüşerlär karate. Evdä bän düüşmeerim birinnän, dışarda görmedi. Neredän onda te bu beenmedi, vermedilär oyuncaa. Neredän bu istemäk urmaa? İçindän. A, içindä varmış o. Sora bän ona dedim, bir şey yapsın, yapmadı, sora naşı, yalan söleer. Kim onu üüretti yalan söleer? Bän onu üüretmedim yalan sölesin. Yalan sölämeerim bän. İçindän geler. İçindän. Demäk, te bu zerä biz duêrız yalannan. Te bu Evangeliyaya görä, te bu bakış insana. Ani biz duuduk günahkär. Uşacık pek gözäl, biz onu severiz, dooru. Ama severäk unutma, ani var onda te o potenţial günaha, da onunnan lääzım güreşmää. Lääzım üüretmää doorulaa, zerä üüretmeyäsin doorulaa. Neredä onu göstermää, neredä dä göstermemää. Onunnan lääzım, o важный bir moment. Te David dä hep psalmlarda, Bibliyada hep yazêr. Günah içindä duudurdu beni anam. O işi Maugli, brakasın uşak büüsün Maugli gibi te daadan cidimä. O fena olacek. O olmayacek nicä te o masalda. Te o maymun onu üüretmiş da o islää olmuş. Yok, o olacek çirkin. Te biz bileriz, ne olêr uşaklarlan, kim büüyer anasız-bobasız. Kimi üüreder sokak. Biz bileriz, ne olêr. Çirkin olêr. Zerä pek çoyu kim kapan yapêr, kim hırsızlık yapêr, taa çoyunda, açan bakêrlar, taa çoyunda aylesindä problemaymış. Anasız ya bobasız ya da Hepsi çıkêr ayledän. Da. Hepsi çıkêr ayledän. Bän uşaam da gider başça, da var ne zaman ölä geler, sölemiş bir laf, sölemiş dostu o lafı. Deerim, bizdä ölä laf yok. Neredä sän işittin? Bän işittim, benim dostum söledi. Çünkü pek çok işlär geler aylenin içindän. Uşak te ne görer, sonunda savaşêr yapmaa yaşamakta. Te bän gördüm bölä bobamdan, anamdan. Bän bölä dä yapacam, nicä onnara. Var kim? Yok ana-boba, var sokak, var çok hayırsız uşak. Ya da şindi sokak, şindi az uşak sokakta, internet, dooru, TikTok, o da hep, o da hep. Te sän istärsän bozmaa uşaanı, Ver ona bütün gün telefonda otursun. Ver ona te o Ver ona TikToku, Instagramı, svobodu ver da bak ne olacek. YouTube'u da bak ne olacek. Bak ne olacek. Olacek. O bozacek en kötü iş, ne sän var yapasın uşaana, veräsin ona telefonu, internetlän, bütün gün bol yapsın ne isteer. O çirkin bir iş. Çirkin bir iş. Da disţiplinasız. Çirkin bir iş. Da çirkin. A çoyu ölä yapêr. Ciddi türklär maalesef, к сожалению. Durgunun, durgunun, yapmayın ölä, durgunun. Üç uşacıım büüyer, durgunun. O çok kötü bir iş. Var ne zaman te bir kerä bir moment oldu, bir üç, dört sadaka uşaanın elinä geçti gadjet. Açan bän onu aldım, benim uşaam oldu nicä bir canavarcık. Üfkelendi? Üfkelendi. Nicä sän beni aldêrsın? De bän dedim ona, ay, ölä oldu. Oldu ölä. Her zaman olmêêr, ama oldu. Bän dedim, canım, dedim, ya dur biraz. Alay edelim, konuşalım sennän. Bän dedim, seni isteerim konuşmaa, sormaa, ne sän kendini duyêrsın. Dedim, alay edelim biraz, konuşalım. Baktı bana, baktı. Bän annadım, naşo düşündü benim için. Da gitti öteyä dooru, dedim, hadi. Gelecek vakıt, dedim, sän annayacan. Şindi bän annêêrım çok işlär. Açan mama, papam sölärdi, ama nicä deersin, bän akıllıyım, bän taa bilerim. Ama на самом деле yıllar geçtiynän çekedersin оценивать etmää, ani naşı istedi koymaa ana, boba sana ekmää, onnar hepsicii в пользу. Поэтому lääzım seslemää anayı, bobayı. Lääzım seslemää. Uşaklar duêr te ölä. Potenţiallan kötüyä. Var potenţial iyä dä, ii işä. Ama ii iş olsun deyni lääzım işlemää, lääzım savaşmaa, lääzım savaşmaa, denemää, nicä türkçä savaşmaa, o cenk etmää. Bunsuz olmayacek. Şindi nasıl etika lääzım olsun? Neredän almaa o ideyaları, o prinţipleri? Genä. İnternettän. İnternettän da. İnternettän alarsaydın. İnternettän. Ama oradan da var ne, nicä deerlär, исчерпать, исчерпать, da. Можно her türlü. İslää dä, prostu da. Da neredä te o orientir? Ama taa çok islää savaşêrsın koymaa uşaklara. Kim olacek örnek uşaklara? Kim olacek? Ana, boba. Da. Ana, boba o bir fundament. Herbir kişiyä. Ana, boba, anaya görä, bobaya görä ve kız, çocuk. Kız alêr anadan, ne görmüş anasından, tam, iş tarafından, laf tarafından. Bän ölä deyecäm, ani te bän naşı aldım, bän aldım çok işlär nicä mamun tarafından, karılık tarafından. Kardaşım, batüm var benim. O, nicä deerlär, adam tarafından aldı. Bobamdan örnek yapmaa nicä adamcasına. Onuştan deyecäm, ani aylelik, kişinin çeketmesi, это aylenin içindä o bir fundament herbir kişiyä. Da. Onuştan aylä o örnek, herbir kişiyä deyni örnek geler. O işä ver Allah akıl analara, bobalara, brakmasınnar uşakları. Yaşasınnar aylesindä toplu, barabar bilä. Hem taa bir iş, bän te isteerim taa o zaman sölemää, açan te biz lafedärdik, ani uşaklar duêr artık günahker, Evangeliyaya görä. Sadecä bir vardı. Sadecä biricik vardı kimseydi bu er üzündä, kim duudu günahsız. Bilersiniz kim? İisus Hristos. Dooru. Da, sadecä o. İisus Hristos. Mariyadan duudu, sadecä o günahsız. Da şindi o günahsız deyni, o büüdü. 12 yaşındaykan o artık üüredärdi başkasını, fariseyleri, başkasını orada hramda. Da o günahsız olarak o bizim için, da, o bizim için güreşärdi. O bizä bir ii örnek verdi. Da o öldü kruçada bizim günahlarımız için. Bizi afetmää deyni, kurtarmaa deyni bizi. Bizim günahlarımızı paklamaa. Çok kötülää geçirmiş o. Bän Kaira gittim. Bän Kairada gördüm onun o, neredä Mariya onu saklarmıştı. O Kairada var bir kilise. Orada, o kilisedä var bir er altında bir maazacık gibi. Onu şindi yapmışlar muzey gibi. Ama te o maazacıkta o saklamıştı İisus Hristosu. Даже ona Egipettä kaçtılar. Orada da, onnar da orada прямо, nicä onnar saklanarmıştılar. O zaman hepsicini ararmıştılar. Evlatçıkları ani öldürmää deyni dä. Da göstererlär, nesoy onnar akılcasına aldadarmıştılar. Geçirärmişlär, burası burada yaşamışlar, burası burada yaşamışlar, burayı geçmişlär. Ani annamasınnar, kaç aylık bu uşacık. Onnar şindi demişlär, ani 2 yaşa kadar. Gelecek te o, duacek te o, kim koyacek sizi hepsinizi yola, gösterecek, naşı o islää. Kötüdän o sizi ne isteyecek, kurtaracek. Kurtaracek. Da ne demişlär, ani bulun bana hepsi o uşakları, angısına duaceklar te bu zamanda. Naşı yaparmıştılar onnarlan bulduukana? Öldürärmişlär. Öldürärmişlär. A Mariya hem İosif ölä yapmışlar bir, nicä deerlär, plan. Taa o zaman перехват, план перехват, ölä deyecez bizimcesinä. Ani yalandırmışlar, gitmişlär против этой системы, angısını te yapmış te o kötü adam. İrod, da. İrod. Da. Ne meraklı, ne meraklı. Pek gözäl bir er. Düşärsiniz kayıra. Girin duygular orada. Girersin dä titremää aş. Pek gözäl bir er. Geçelim aylä temasına. Artık lafettik bu işi. Sizdä var üç uşak, dooru mu? Bän evliyim, Tomayda evliyim. Adım Tomaylı. Bizim var üç uşacıımız, iki kızımız, bir dä çocuk bizdä var. İleri aylelär büüktü, çok uşak vardı aylelerdä. Şindi taa az uşak olêr aylelerdä. Te neçin siz istediniz, isteersiniz çok uşak olsun? Bu benzämeer şindiki trendä. Benzämeer. Bizdä nesoy te oldu. İçimizdän ikimiz dä biz sansın te açan buluştuk adamımnan. Bizdä sansın ikimizdä dä ölä oldu bir period, ani o da geçirmiş zorluu, bän dä geçirdim zorluu, da biz açan buluştuk, biz annadık, naşı biz isteeriz bilä. Da çekettik te bu направлениедä gitmää, bu yolu aldık. Da o uşacıklar bizä verildilär, deyecäm, zor. Onnar verdilär bizä pek kolay. Şükür Božya, uşaklarımız geldi dünnää kolay, islää, ilin. Onuştan adamım büündä dä o hazır. Если что, bän dä taa isteerim. Şindiki trend, taa az olsun uşak, şindi insannar taa çok beener hayvan. Halizdän. Köpek hayvanı hem uşaa bir erä koymaa da demää, bän hayvan taa beenerim, çim. Te ölä var insan. Şindi pek çoyu ölä düşüner. Pek çoyunda uşak yok, köpecik var. Kedi var. Bilmeerim ne var, kuşçaaz var. Zerä uşaa büütmää, o lääzım sevmää onu, lääzım energiya. Uşak seslämeyecek seni, varınca seslämesin büüyüp. A hayvancıı doyurdun, o seni sever, da te ölä te. Da şindi bän var gördüm, te bana bir adam suratıma sölärdi. Bana uşak diil lääzım, benim var köpeem. Bana uşak diil lääzım, benim var köpeem. Uşak varınca narkoman olsun büüdüünän, a köpecik olmayacek. Köpecik te beni sever. Te ölä bana bakêr. Neçin o adam olmamış narkoman, angısı te söleer? O, значит, ona deyni verdilär yaşamak. Onun anası, bobası vermiş ona fundament, ani sän olmasın narkoman. Neçin yakışmêêr sän dä? Kimisi, nicä deerlär, te o açızı gibi kaldırasın da koyasın ii yola, islää taraflarına üüredäsin uşaa. Nesoy varınca bän вообще bu işi annamêêrım. Koymaa, ya, nesoy bir köpecii hem uşacıı, onu yok nicä bölä dä yapmaa. Bir uura. Yok nicä. Elbetki. Neçin yok nicä? Neçin yok nicä? Uşaa duygular, onu, o köpään duygularınnan onu yok nicä. Bän söleyecäm bölä, benim var hem uşacıklarım, ama var bir köpeciim dä. Ama naşı verer te o uşak bana, hem naşı verer te o köpek bana. O совсем başkacasına. Pay başka-başka. Başka. Уровень, ценность başka-başka. Başka. A neçin sölä lafedersiniz? Darvin beenmeyeceydi sizin ideyanızı. Evolüţiyaya görä biz hepsimiz bir. İnsan o akıllı hayvan. Biz dä hep tä o köpek gibi, ama biz biraz taa akıllıyız. Maymundan gelmiş. Da, da, maymundan, maymun. Demäk, paa bir türlü. Te o fidanda paa, ценность, önemli. Fidanda, köpektä, uşakta, insanda. Biz biraz taa akıllıyız. Homo sapiens, разумный человек. Ama te ölä bakarak, taa islää köpek. O problem vermeer. Ama bakarak Bibliyaya görä, hristian mirovozzeniyasından, insan en paalı, en üst hepsi hayvannara, tabiata, onnarın çorbacısı, saabisi insan. Zerä Allah yarattı insanı altıncı günü da dedi, sän ol saabi, ol çorbacı bütün er üzünä. Allah yarattı bu hayvannarı, eri, topraa, aaçları, hepsini insana deyni. Adama, Eva hem onun uşaklarına deyni. Da şindi bu Bibliyaya görä bakarak. Ama Darvinä görä bakarak, hem evolüţiyaya görä, başka, bilmeerim, hristiannıktan aşırı gözlärlän bakarak, o zaman insan bu kadar da önemli diil. Ya şindi koyalım beş kişi, angısında yok uşak. Nesoy bizim yaşamamız gidecek? Bitti yaşamak. Yok yaşamak. O, dooru. Te o işi te insannar, kim beenmeer uşak, kim beener köpek taa çok, ona isteer sölemää bu bütün er üzünä. Ölelim taa hızlı. Ya. Da, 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 ölä dä var. Ultraliberalnıy ideyalar, te ani şindi var. Ona beenmeer yaşamayı, hem istämeer insan yaşasın bu er üzündä. Demäk ne? İlkin sän imeyecän yaanı, et imeyecän. Şindi trend ölä, vegansta. Var ölä. O diil lääzım öldürmää hayvancıı, diil lääzım onu nestetmää. Bän ot iyecäm, bilmeerim ne, zarzavat, meyva. Hadi, islää. Sora yavaş-yavaş yımırta imeer, bu zarzavatı, bunu imeer. Laana o da diri. Kartofi o da diri. Orada da fotosintez gider, kletkalar biri ölä, biri diri. Neçin, sän onu da imä. Demäk, onu imä, bunu imä, bunu imä. Öl. Da ne için? Sän hiç diil lääzım, sän öl da tabiat yaşasın. Te ölä te. Ekologiya yaşasın diil. İnsan bozêr ekologiyayı. Biz pek prost yapêrız, te biz lääzım ölelim da tabiat yaşasın. Demäk, bitkidän aş kalacek? Bitkidän te. İnsan olmayacek, tabiat ta kuruyacek. Bu tabiat kimä deyni yaradılmış? Beki bizdän akıllı olarak bu, annêêrsınız, te açan insan unudêr Allahçı da başlêêr bu dünneyä bakmaa te ölä kendisi filosofiyayı, kendi ideyalarını koyarak, tersinä olêr hepsi. Tersinä. Çok kötü o zaman deyecäm. Bän söleyecäm ölä, bendä daje var ölä yakın insannar, angısınların yaşaması uymadı adam tarafından. Bän vardır dediim ölä, ani uşacık, var uşacıklar, angısınnar yaşêêrlar detdomlarda. Da. Et ölä bakêrsın o insana, o insanın ölä ürää açık, ürää açık da bän vardır dediim iki insana. Neçin almayacan sän kendinä bir uşak? Da. Te o erdän, neredä uşaklar anasız, bobasız, hepsindä sudbalar, nicä deerlär, raznıy, ama te o üreendän naş sendä var, ver o uşaa, al o uşaa kendinä. Da. Var kim yaklaştırêr bu işi. Da. Var kimä pek zor geler bu. Ne derin bir ideya. Bilersiniz ne, bän genä Bibliyadan söleyecäm, ne, taa islää yok nicä sölemää, ne kadar orada. Hristos söleer, kim alêr bir üüsüz uşak kendisinä da büüder onu, sever onu. O, hep o, nicä beni kableder evinä. Da, dooru. O hep o sansın sän Hristosu alêrsın. Hep o cancaz, da. Hep o cancaz. Bän bir ölä duyêrım. Yaparsa, tek angı karı becerebiler yapmaa bu işi, almaa te cancazı. Aretlik mi gagauzça deerlär? Aretlik, aretlik da. Ona deyni bän sanêrım, ani olêr başka türlü yukardan bakış. Da, da. Bän ölä deyecäm. Da. Allah bereketleyecek, isleyecek bu insanı taa da çok. O ölä adêr, o adêr, ani ölä yapacek. Var pek çoyunda korkêrlar. Uşaktan. Tipa, uşaktan, ani naşey yapacekmışlar, nesoy edecekmişlär. İnanın, açan verer, açan Allah verer uşak, o verer uşaa da. O verer, kuvet dä verer. Lääzım finans ta, finans ta verer. Senin için, senin motivaţiyan büüyer, sän isteersin gitmää, yapmaa. Te benim kakum 41 yaşında, doodurdu üçüncü uşacıını. Da o deer, bizim adamnan ölä yaşamamız diişti. O uşak bizä verdi eni energiya. Biz isteeriz, a uşakları büük, uşakları pek büük. Da. Biz isteeriz yapmaa, çalışmaa o uşak için, o uşak prямо verer bizä o energiya. Açan var ayledä ana, boba hem uşak, bu fayda bundan bütün dünneyä. Fayda devletä, memleketä. Dooru. Fayda ekonomikaya, insan var. Sän isteersin işlemää, doyurmaa uşaklarını, sän işleyecän, sän nalog ödeyecän. Var uşak, kim büüyecek, sora seni başka. Her erdä işleer, açan var uşak, sän doodurêrsın uşak. Sän doodurdun uşak, sän şindi şaltay-baltay gezmeyecän sokaklarda. Sän dä, sän lääzım işleyäsin, sän dä, sän kendi-kendinä disţiplina. Stimul. Stimul. Da. Bu diiştirer, annêêrsın, sän, bendä yok kana uşak, yok kana aylem. Общагаlarda yaşardım universitettä, kendimi bakardım, sport yapardım, kiyat okuyardım, biraz işlärdim, bana bir şey diil lääzım. A oldun uşak, aha, lääzım neredä yaşam. Başka türlü dönersin. Başka türlü, lääzım bulmaa iş, lääzım işlemää, lääzım olsun er yaşamaa, lääzım remont yapmaa, lääzım orayı, lääzım, aha, bölä olsun deyni. Ya bän fikirimi... Bak, ne kadar zadaça geler. Da sän çalıştırêrsın fikirini, da potenţialını açêrsın. Enidän dä bundan fayda olêr sana da. Büüyersin. Büüyersin. Aylecesini dä büüyersin, büüyersin, başka da taraflardan büüyersin. Ama bir iş var ölä insana, angısına deerlär: Neçin sana ölä uyêr, neçin sana ölä gider işlerin? Söleer o, kimdä yok uşak. Neçin yok stimul. Uşak varkana var stimul. Kimä savaşmaa hem kimä istemää yapmaa naşey. Uşak pek diiştirer dünnä bakışını, başka türlü çekedersin duymaa, çekedersin başka türlü vermää. Hem taa eni konu çok işlär istemää. Neçin deyni şükür, naşey bendä büünkü günä var. Te buncazı koruyayım, te bunnarı kaldırayım da ötää dooru. Bölä. Kimsey söledi. Bän, ani o esap olmuş. Ani te onnar, kim istämeer, onnarda olsun uşak. İstämeer stres geçirmää, büüderäk başka uşakları. Bozacıymış, ne istesä. Figurası bozulmuş. A, bu da var. Ama hem taa o esap olmuş, ani bu insannarı kimsey dä duudurmuş. Hem dä taa şindi proţent, abort yapan proţent pek büüyer bütün dünnedä. İnsannar istämeer uşak. Açan artık lääzım olsun, duusun uşak, öldürerlär uşaa, taa ananın içindä bulunarak. Da bu büük günah Allahın önündä dä. Taa Edem başçasında bulunarak Adam hem Eva, Allah onnara ne dedi? Плодитесь, размножайтесь, наполняйте землю, господствуйте над... Ani duudurun uşak, çoklaşın, doldurun bu er üzünü. Bu taa 10 zapoved taa yoktu. Taa yoktu bu işlär. Taa Edem başçasında bu iş vardı. Bu Allah yarattı adamı hem karıyı, hem ayleyi. İlk iş ne için? Onnar duudursunnar uşak. Aylenin ilk amacı, ne için aylä var? Uşak duudurmaa deyni. Da duudurarak uşak bu proţestä adam, karı biri-birini taa çok annêêrlar, severlär, yardım ederlär. Büüder. Da bu aylenin ilk amacı, цель. Diil kendini sevindirmää. Yapmaa gözäl kartinka için yapın, o diil dooru bir örnek. Ani olsun gözäl kartinkam. Bana baksın, ani te bendä var. Mutlu isteerim olayım. Bän isteerim bulayım kendi yaşamamın sevgisini, da olayım onunnan mutlu. Da bizdä olsun bölä gözäl bir sevda, da hepsicii çok görsün bizä. Te ölä şindi, te ölä kartinka, te ölä ideal var. Ya dur sän bir minut. Aylenin ilk... Bölä olunmêêr. Bölä olunmêêr. Bu real mı bir ideya? Bu realizm, osa o Gollivuddan gelän bir filmlardan? Bana gelse o bir skazka gibi. Bölä olunmêêr. Açan buluşêrsın te kocannan, buluşêrsın, hepsi olêr vakıtçasına. Bän yok nicä kendimä yapayım türdä bir gözäl bir risunok da deyim, te bän isteerim tölä olsun. Biz yaşamayı kendimiz düzeriz. Kendimiz niyetimizä Diil pek yukarı, ötää dooru atêrız, ama alêrız bir parçasını. Koyduk niyetimizä te bunu yapmaa. Biz toplanarak laf-laftan gideriz yapmaa o niyetimizi. Adım-adım, yavaş-yavaş. Adım-adım, yavaş-yavaş büüyeriz. Yaptık birini, başardık, açêrız следующий. Bizdä uşaklar da ölä. Bildilär. Dooru. Hepsicii oldu akıllıcasına. Bizdä yoktu ölä, ani, oy, izvini. Ya söleyim, var. Ya, olayı. Siz istediniz. Biz istedik. Da Allah sizä verdi. Biz istedik. A kaç insan var, isteer uşak da yok, olmêêr. Bu da bir iş. Bu da bir zorluk. Bu da bir iş. O işä o bereket, o halizdän bir baaşış göktän, Allahtan. Ama deyecäm dä, te onnara, kimä verilmeer, baksınnar yaşamanın herbir tarafından, angısından yakışêr kendinä yapmaa возможность olmaa ana-boba. Bekim dä diil senin, ama aaretlik deyni. Aaretlik. Pek çok zorluklar hem tersinä gelän işlär yaşamakta geler. Bän var nicä bunu söleyim. Açık. Zerä bu diil benim bakışım. Bu, dedim, Bibliyaya görä dünneyä bakış. Çok problemalar geler bir ideyadan. O ideya bölä. Yaşamanın baş işi ne lääzım olsun, o lääzım, bän olayım mutlu. Bän lääzım olayım mutlu, я хочу быть счастливым. Bu baş iş. Bän açan düşüneyim evlenmää deyni, bu karı ya da bu adam yapacek mı beni mutlu? Bu iş bana verecek mi mutluluk? O kadar adam para, ani bän mutlu olayım. Da insan düşüner kendisinä mutluluk çekmää. Da burada problema. Bu yannış. Beki ilktän bakarak gözäl bir ideya geler. Mutlu olmaa ne prost. Ama halizdän yannış. Bilersiniz, mutluluk geler, açan sän izmet edersin başkasına. Adamına, karına, seversin onu, diil kendinä istemää, bana izmet et, beni sev. Ama sän seversin, uşaklarına izmet edersin, служишь. Da izmet ederäk onnara, sän olêrsın mutlu. Sän işini islää yaparak, seni başlêêrlar saymaa, sevmää, da sän olêrsın mutlu. Счастье — это побочный продукт твоего служения, твоей качественной жизни, а не самоцель. Te nicä rusça bölä, mutluluk geler, açan sän yapêrsın kendi işini islää hem izmet edersin. Ölä, ölä, daje var sorêrlar, nesoy siz aranızda tutêrsınız te o ateşi, sevgiyi, ateşi. Nesoy sän koymadın o ateşä, nicä deerlär, odun. Odun ki, o sünecek. Sünecek, da. Sünecek. Lääzım, nicä deerlär, işlemää, ani sünmesin o ateş, korumaa onu, yapmaa, nicä deerlär, çalışmaa. Da. Çalışmaktan çok işlär diişiler. Da. A açan te brakêrsın, a, всё, evlendik. A, uşak var, всё. Yaşêêrsın da dur. Da hiç bişey koymêêrsın. Te yaşêêrsın büünkü gün, nicä gider gün, gider. В самотёке. Te ölä dä gidersin, yaşêêrsın da geçmiş 15 yıl, bakêrsın, bän sennän, bän sansız yok naşey lafetmää ölä. Var işiteyim ölä söleerlär. Bän sansız yok naşey lafedeyim adamımnan, söleerlär. Nesoy ölä var nicä? Te bän adamımnan geçirämeerim vakıdı, benim yanımda lääzım olsun kimsey, ani biz olalım bilä. Te ölä olêr. Nesoy sorêrlar, nesoy siz geçirersiniz vakıdı bilä, te sizä o kadar интересно, как бы, siz gidersiniz, ora gidersiniz, bura gidersiniz ikiniz. Bizi dä çaarmêêrsınız. Halizdän dä bizdä adamnan te, biz 11 yıl biläyiz. Ama olêr, olêr, oldu, hertürlü oldu. Nicä deerlär, пока geldik bir nestä yola. Hertürlü oldu, oldu kötü dä, oldu islää dä. Ama te bu ateşi kullanarkan dooru, ii işä dä getirecek. Nicä siz geçirersiniz zorlukları? Herbir ayledä onnar olêr. Kimisi batêr da durgunêr, kimisi bulêr kuvet. Allahın yardımınnan ileri dooru gitmää, annaşıp ta, hem te o sevgi büüyer. Söleyecäm, ölä oldu, geçirdik biz dä. Allahın kapularına geldik biz dä. Oldu, molba da oldu, prosba da oldu. Ani Allahçım, doorut bizi dooru yola. nicä düşünmeyelim kötü tarafları. Ama söleyecäm ölä, ani bizim yaşamakta pek çok işlär yapêr bizim dilimiz. Pek. Te o dili beceräsin her kontrolirovat etmää, tutmaa onu kontrolda, yakışêr ileri gitmää. Her ayledä varsa bän, bän, bu bän, bu bän, bu bendän, bu bän. Egoizm. Aha. Selfish. Uzak çok gitmeyecek o aylä. Çok gitmeyecek. Biz lääzım olsun, biz. Biz yaptık. Bu bizim. Biz bilä. Bizdä ölä dä çeketti, nicä bän, nicä o, bişeysiz, bişeyciktän biz yaptık naşeysa. Oldu aylemiz, oldu uşaamız. Yaptık evimizi. Ne şindi onnarı korumaa deyni savaşêrız, nicä deerlär, birazcık kontrolda tutmaa dili. O dil pek çok işlär yapêr. Pek çok. O var nicä öldürsün, var nicä yaşatsın. Var ölä даже, nestä, bir laf. Ведь словом можно вылечить, а можно и убить. Onuştan dildä pek çok işlär var bizdä. Kontrolirovat etmää lääzım. Ne zaman susmaa, ne zaman lafetmää. Nicä uşaklara söleeriz. Allah vermiş iki kulak, iki göz, ama sade bir aaz. Taa az lafedelim, da taa çok sesleyelim, bakalım, görelim. Ölä dä var. Ölä dä var. Ölä dä var. Neredän almaa te o akılı? Apostol Yakov, İisus Hristosun kardaşı, o yazêr Evangeliya, var послание Якова, o pek çok dil için yazêr. Ani dil o küçük bir güüdenin parçacıı. Ama ne kadar zorluk, da ne kadar sana yapacek problema. O küçücük, ama te nicä ateş, bir korcaz küçücük, ama var nicä büük bir yalın yapsın. Sora da dil küçücük, te nicä geminin rulü. Gemi, korabl. Geminin rulü küçücük, ama kocaman bir büük gemiyi o ileri dooru götürer. Hem dä te beygirlär, bilersiniz, ne o halka? Halka, nasıl ona deerlär? Beygirin aazına sokêrlar ölä bir. Aa, demir. A, da ölä bir demir, bän unuttum o lafı, vardı bir demir. Var, gördüm. Ani beygir da terbileri baalêêrlar te o beygirin yaişän aazına, te o demirä. Prama aazına sokêr ölä bir demir. Var, var. Da sora açan o sapıdı saa-sol tarafa, o biraz acıdêr beygir, da o işi sapêr, acıtmasın deyni. Da te o küçücük demircin yardımınnan, ani aazında, dilindä. Kontrolda. Da o genä kontrolda. Genä kontrolda. Dil genä kontrolda, bakın. Zerä onsuz çirkin da. Allah korusun da biz yasa görelim hem düşünelim lafetmää deyni. Emoţiyalarda da çok işlär var. Kontrolirovat etmää onnarı da pek lääzım. Akıllı adam hem ahmak adam, onun laflarına görä belli, kim o. Şindi uje açan olêr nesoy tölä sporlar, tölä alêrsın vozduhunu içinä. Alêrsın bir büük soluk, deersin, şindi susacam. Geçecek vakıt. Bekim söleyecäm. A bekim dä sölemeyecäm. Bakacam. Lääzımsa sölemää, bän söleyecäm. Olêr, herbir ayledä olêr sporlar. Da nicä deerlär, kontrolirovat etmää dili deyni. Karıya, deyecäm ölä, karıdan da çok işlär, как бы, зависит eder, ne olêr aylenin içindä. Onuştan karı da lääzım kontrolirovat etsin emoţiyaları, impulsivnosti birazcık tutsun, nicä deerlär, terbileri tutsun kontrolda. Da. Da ondan da sora aylenin olacek ii tarafları. Hem dä adamın, karının arasında olacek sevgi, uygunnuk, raatlık. Raatlık. Te o raatlık taa ii. Raatlık. Çıfıt dilindä bän beenerim. Onun adı şalom. Мир. Ama o diil te o raatlık, te o şalom. Seläm gerçek gagauzça. Gagauzça türk dillerinä geldi arap dilindän, semit, hamit dillerindän. Seläm hem şalom, o bir kök bu laflarda. Bilerdiniz mi? Te biz gagauzça seläm deeriz. Şalom, yani bän yoktur işittiim şalom. Çıfıtlar söleer şalom. Te, onnar biri-birinä şalom söleer. Araplar deer seläm aleyküm. Biz dä deeriz seläm. Seläm. Ama bu lafın kökü bir, şalom da te o seläm, te o halis seläm, te o halis şalom. Bibliyada çok, çok bu laf vardı. Hristos da demiş kendi üürenicilerinä, açan dirildi. Üçüncü gün açan dirildi, peydalandı da dedi: "Uygunnuk sizä olsun" ya da "Raatlık sizä", seläm, şalom. Da te o şalom, te o seläm, te o raatlık olsun ayledä deyni, lääzım olsun te o raatlıı verän saabi. Hem dä taa bir iş beendim, sözlüktä açan bakardım, şalomun maanası nedir? O diil sadecä uygunnuk, açan cenk yok. Ama o raatlık, derin garmoniya senin, Allahın, başka insannarın arasında. Te açan sän erindäysin, sän raatsın, sän bilersin, ani sän yapêrsın onu, ne lääzım yapasın. Da ozaman geler te o mutluluk, te o raatlık, te o şalom, te o seläm, te o sevgi. Bän sizä söleyecäm, benim yaşamamda pek çok işlär raatlıı getirer disţiplinada. Pek. Te, nicä deerlär, mamda angısında var buka uşak, var, nicä deerlär, pek çok nereyi kaçınmaa lääzım. Ama açan benim herbir günün var kendi işi, işi, bän hepsini yapêrım raatlıkta. Bendä yok kaçınmak. Kaçınmak olêr, açan olêr tölä bir şey geldi bir taraftan, angısını lääzım hızlı yapmaa, ölä. Raatlık ta o, açan var sendä disţiplina, поэтому disţiplina o pek önemli bir iş aylenin içindä. Elbetki, da. Hem onun var vakıdı. Te o vakıdı kaybetmää diil lääzım. Da. Vakıdın. Uşak da raat olêr, taa raat götürer kendisini, açan onda var disţiplina. Dooru, dooru. Beki o beenmeer onu, ama açan ona koyêrlar onu, o taa raat götürer kendisini. O beener onu. Biz hepsimiz beeneriz olsun, hepsi isteer porядок olsun. Ciddi mi? Hepsi isteer, da. Sän kayılsın te o disţiplinaya görä yaşamaa, kendi kendinä. Kendi kendinä çorbacı saabi olmaa. Osa lääzım gelsin Stalin da seni kuvetlän istetsin, sän yapasın ne lääzım mı? Sän kendi kendinä yapamayacan mı? Dooru. Yap kendinä, yaz bir yapracıkta ne lääzım yapasın her gün, da yaşa ona görä. Ölä dä, ölä, bän söleyecäm, ölä dä. İnsan kullanamêêr kendi kendisini da bekleer gelsin kimsey dä büük bir padişah da yapsın onun yaşamasında da tertiplesin. Ölä, halizdän. Beklä. Beklä da. Beklä. Onuştan lääzım taa küçük ona. Da fidancıı koymaa, ani büüsün uzçuk, küçüklüktän onu doorutmaa. Da. Onuştan disţiplina o pek önemli bir iş. Halizdän. Biz büün pek meraklı lafettik sizinnän, İrina. Aylä için, uşaklar için, disţiplina için, dil için, sevgi için, raatlık için. Aylä için. Hem dä türkü için, gagauzluk için, yabancılık için, da bu hepsi küçük temaları var nicä biz toplayalım bilä bir dereyä. Da o derenin adı mutluluk ayledä hem raatlık. Nicä biz bulalım o mutluluu hem raatlıı, mutluluk, счастье, mutluluu hem raatlıı yaşayarak ayledä, gagauz olarak, var nicä bulalım, açan olacek dooru dünneyä bakış, açan biz annayacez kimdir Allah, ani O bizi sever. O kadar adan, ani istedi bizä göstermää kendisini, yolladı biricik Oolunu İisus Hristosu, O öldü bizim için, kruçta dirildi. O bizä gösterdi örnek, Ona inanarak senin hepsicii olacek erini erindä. Sän annayacan, kim Allah, kimsin sän, neçin sevmää başkasını, neçin uşak lääzım büütmää da diil köpecik. Köpecik. Sän annayacan, naşı nereyi geler. Onsuz aarayacan, deneyecän orayı-burayı, akıllı maymun. Biz taa bir çıkış yaptık, ani ayleyi nicä yaşadêr, hem dä öldürer dil. Dildä büük kuvet, halizdän. Ne gözäl, Ne meraklı, ani biz lafedäbildik açık bu temalara. Seläm götürün gagauzlara, kiminnän buluşacez taa yabancılıkta. Saa olasınız. Bän dä pek çok mutluyum, ani düştüm sizin programa. Çok canım titredi, gelecek ambarı, ama söleyecäm, ani pek ii duygularlan bän buradan gidecäm. Saa olasınız, sizä dä adêrım olsun, sizdä dä saalıınız hem olsun, hepsi islää sizdä dä. Aylenizdä dä, işinizdä dä, her erdä olsun disţiplina. Aha, ne gözäl bir çıkış. Saa olun, sevgili siiredicilär, kim siiretti bu podkastı. Biz korkmêêrız zor temalardan. Biz korkmêêrız derin temalardan. Hem biz korkmêêrız uşaktan büütmää onnarı. Koyun layk, yazın komentariy, soruş yazın. Biz ya da İrina hep cuvap edecek kendi podkastın altında. Hem dä paylaşın bu podkastı. Yollayın onu başkasına. Kim annêêr gagauzça, türkçä, azerbaycanca, krımtatarca, siiretsinnär da işitsinnär gagauzları, nicä onnar lafederlär aylä için hem dil için. Taa çok insan görsün bu podkastı deyni. Kalın saalıcaklan. Bitki laf var nicä sölärsiniz, İrina, siz siiredicilerä. Siiredicilerä ne söleyim? Söleyim, ani hepsiniz olasınız kısmetli. Hepsiniz yapasınız te işi, angısı getirer sizä kısmet. A herbir zor iştä bulunasınız, alın da diiştirin o işi. Zeetlämeyiniz canınızı. Saa olun. Kalın saalıcaklan.